Madam, misie, bonswar. Lindi 7 desam, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Pou ed bann dimoun ki pe fer fas somaz teknik, ena 2000 pos disponib kot Mori Facilities Management Company, enn inisiativ Economic Recovery Programme gouvernman. Soutien finansie a bann antreprener pou realiz zot proze, Labank Devlopman finn depans plis ki 800 milion roupi sa lane la. Dan Rodrig, minis Finans finn lans Economic Development Board azordi. Renganaden Padayachy finn dir ki priorite so minister se amelior distribision delo laba. Deor pandemi COVID-19, premie kanpagn vaksinasion pe koumanse demin dan Rwayom Ini. Mersi ou pe swiv nou zournal. Se enn brans Landscape Mauritius ki opere sou lezid minister Finans. Mori Facilities Management Company Limited pe propoz 2000 pos. Se enn inisiativ Economic Recovery Programme gouvernman pou ed bann personn ki dan somaz teknik lakoz COVID-19. Seki interese kapav deza soumet zot kandidatir. Abdel Boulaki. Gouvernman finn deside pou vinn delavan avek enn nouvo plan de formasion e danplwa pou 22 000 dimoun, 2000 anplwa osi pou kree la dan Landscape. Enn mwa apre sa anons la di Premie Minis Pravind Jugnauth dan kad Economic Recovery Programme, bann modalite rekritman finn deza pre. Mori Facilities Management, ki baze dan Cybercité Ebène, pe pran an sarz sa inisiativ la. Sa filial la de Landscape Mauritius ki tonb sou le minister des Finances pe gagn bann premie demann se zour si, zot santre lor le netwayaz di pei. Pou realiz sa proze la, lakonpagni pe bizin bann dimoun ki kapav travay kouma general cleaner. Travay la, li anglob tou seki netwayaz an zeneral, kouma netway sime, drin, larivier, netway bann terin abandone, ramas bann salte, sirtou bulk waste ek e-waste, fer bann ti travay lapintir ek bann lezot travay de netwayaz ki pou gard nou pei prop. Nou bizin osi bann operater kouma brush cutter, tronsonez, osi bann sofer kamion, JCB, Bobcat kapav apply. Nou pou bizin kelke 2000 dimoun, om ek fam aze ant 18 e 60 an atraver lil an antie. Miz an ev sa inisiativ gouvernman la pou nesesit enn lanvlop salaryal plis ki 20 milion roupi tou le mwa pou le 2000 personn ki pou rekrite. Mori Facilities pe rekrit bann dimoun ki lor somaz, sirtou apre COVID-19, lor enn baz tanporer ziska zin 2021. Nou garanti enn saler minimum de 10 200 roupi, kouma prekonize par lalwa. Nou travay 45 erdtan par semenn, di lindi a samdi. Lanrezistreman pou sa bann pos la pou fer swa o siez de Mori Facilities Management a la Sri Atal Bihari Vajpayee Tower ou dan bann CAB, les Citizens Advice Bureau atraver Moris. Bann kandida bizin aport bann dokiman swivan: kart nasional didantite, sertifika moralite, prev dadres ek enn CV. Enn hotline li osi disponib swa le 4 60 11 00. Dat limit pou soumet bann dosie kandidatir se lindi 14 desam 2020 ek bann dimoun seleksione pou et kontakte tre prosennman. Enn rekor sa lane la, Labank Devlopman finn depans 880 milion roupi pou ed bann antreprener realiz zot proze. Labank la depans an mwayenn 200 milion roupi par lane. Sa lane la, DBM finn donn so soutien bann antreprener ki finn afekte par COVID-19. Montan bann loan osi finn ogmante. Reportaz Azim Kodabux avek bann komanter Farah Konay. Parmi le 1500 benefisier DBM sa lane la, ena koup Amin, Marilyn ek Patrick, ki finn gagn enn loan 200 000 roupi pou investi dan zot snack dan Quatre Bornes. La mo gagn mo loan, la mo pe koumans koumsi debourse pou aste bann zafer ki mo neseser pou le snack, piski so lintere bien ba e li permet nou kapav al delavan dan nou biznes ki nou pe anvi fer. Derania Padou finn li swazir domenn kwafir ek estetik. Gras a enn loan 325 000 roupi, li finn reysi realiz so rev avek ouvertir enn salon bote dan Beau Bassin. La, mo anvi investi kote inpe de plis de bann makiyaz, ki inpe de bann bon makiyaz ki mo anvi introdwir dan mo salon, ki fer li inpe pli gran. Avek plis ki 1500 benefisier sa lane la, ek deboursman anviron 880 milion roupi, DBM dir li finn fer enn rekor. Pou rapel, sak lane labank la debours 200 milion roupi an mwayenn. An 2019, li ti debours 282 milion roupi. Ninport ki dimoun vinn kot nou, nou priyorite se ed dimoun la. Nou gete ki aplikasion li fer, nou konsey li dan ki direksion li kapav ale, ki bann loan ki li kapav pran, e ensi de swit. Lerla nou gete kouma nou kapav ed li. Nou pena enn target amount. Nou pa dir ki first come, first serve. Pou nou, se enn aplikasion vini, aplikasion la valid, nou assess li e li pou gagn so loan. DBM propoz a bann Morisien diferan loan. Sa lane la, li finn debours plis ki 51 milion roupi pou finans bann fam antreprener. Li finn osi met an plas bann plan soutien pou bann dimoun an difikilte lakoz COVID-19. Pandemi COVID-19, kouma nou finn dir li, finn ena enn linpak lor plizier sekter lekonomi ek osi bann antreprener, enn rezon ki finn pous zot pou reinvant zot biznes. Nou lekip finn zwenn enn artis pint ki finn lans li dan kreasion bann sipor pou telefonn portab. Rankont avek Ajagen Rangen ek Jalila Senali. Se zistwar enn antreprener ki finn konn servi so kreativite pou reinvant so travay. Michel Dit Silva, li artis pint, sa fer plis ki 30 an ki so metie se fer bann tablo lor peizaz Moris. So bann klian, zot esansielman bann etranze ki vinn an vakans dan nou pei. Pandemi COVID-19 finn obliz li kree enn prodwi pou marse lokal. Me la mintnan, par rapor COVID, nou bizin reinvant nou, esey trouv dot solision, dot mwayin. E lasolision, se travay avek le klian loko. Alor, klian loko, kom obzektif, se trouv enn tipe ki bann prodwi nesesite ki bann Morisien kapav servi. E la, kom prodwi, se stand pou portab. Nou ena li stand fix. La kot nou kone, ena bann personn, kan zot lor zot portab, swa lor YouTube, WhatsApp, alor tenir portab dan lame, parfwa li fatigan. E la, kan ou met li lor stand, li fasil pou itiliz li. Bann kreasion Michel pe sedwir bann Morisien an sa period festiv la, li pe gagn boukou komann. Stand la, ou kapav avoy nou enn foto. A se moman, nou travay li a latelie. La, nou fini fer enn fixasion, nou laminn li desi, li ena so verni. E la, nou travay osi sir komann, diferan klian pou lezanfan, bann adilt, bann koup. Enn zoli lexanp inovasion par enn artis ki pa finn ena pou deles so bann pinso. Nou kontigne avek sa nouvel la ki pou interes bann dimoun ki kontan lanatir. Ile aux Aigrettes ofisielman aksesib apartir azordi, selon Mauritian Wildlife Foundation. Vandredi dernie, Konsey de Minis finn note ki pou reouver zil la ki ti ferme apre nofraz Wakashio. Enn lekip MBC finn al sir plas azordi gramatin. Reportaz avek Jalila Senali. Se enn zour ki li ti pe atann avek inpasians. Li, se Richard, li enn influencer ek li ena enn notoriete lor web ek lor bann rezo sosio. Li finn ne Moris ek li ena 56 an, me li abit dan Mexik depi 28 an. Li enn mordi de lanatir ek li ti anvi absoliman al lor Ile aux Aigrettes depi plizier mwa pou al tourn enn reportaz laba pou so bann followers ki swiv li dan lemond antie. Mo mari kontan, parski mo ti pe atann sa moman la avek inpasians. Mo finn lockdown depi 8 mwa isi e mo pe fer reportaz dan mo lil, mo pei natal. E mo ti pe atann ke Ile aux Aigrettes ouver pou mo bann fan trouv sa lil la, dekouver sa lil la, avek tou sa bann zanimo ki ena isi la, tou sa bann plant andemik. Pou rapel, vandredi 4 desam dernie, Konsey de Minis ti pran not pou reouvertir Ile aux Aigrettes apre mare nwar ki finn ena avek lesouman MV Wakashio. Enn soulazman pou Brian, ki skipper ek gid de profesion. Enn lakontantman pou mwa e bann koleg skipper ki lamer ti pe may mank nou toulezour. E ena bann dimoun ki ti bizin lamer pou zot viv, kom bann peser, bann plezansie osi. E sa, se enn bon nouvel ki nou gagn vandredi, bann dimoun dan lesid isi. E par rapor Ile aux Aigrettes, se mo konpagni ki mo travay. E sa osi, mo extra kontan ki nou reprann travay akoz lanatir dan lafore, sa ti pe mank nou. Li enn bon desizion ki gouvernman pran, anfet. Lil ofisielman aksesib apartir sa lindi la, finn met tou an ev pou akeyir bann viziter. Ki nou aprann la grann nouvel, donk tou dimoun inn kontan, bien sir, a la Mauritian Wildlife Foundation, parski nou atann sa depi bien lontan. E de samdi matin, donk, nou kontakte tou le personel, les personnes concernées, e nou refer le set-up, donk, pou pouvwar ofisielman reprann azordi. Je suis très contente de dire que jusqu'à présent, nous avons quand même une quarantaine de personnes qui nous ont appelés et ki zot inn fini rezerve, donk, pou vinn vizit L'Île aux Aigrettes. Lil aux Aigrettes, enn ti lil 27 ektar sitie dan Baie Mahebourg, a anviron 850 met o larz kot sid-est. Li konstitie de kalker koralin ek laba ena bann dernie vestiz lafore kotier ses. An 1965, finn deklar li enn rezerv natirel, Lil aux Aigrettes, ki ou pou kapav dekouver ouswa redekouver. Direksion Rodrig aster la, amelior distribision delo laba, se enn de priorite minis Finans, enn lanons ki Renganaden Padayachy finn fer azordi gramatin. Li ti pe intervenir pou ouvertir ofisiel biro Economic Development Board dan Malabar. Cathy Auguste. Enn signatir pou sel langazman Lasanble Rezional Rodrig ek l'EDB, l'Economic Development Board, pou promouvwar linvestisman ek asir devlopman integre Rodrig. Ouvertir enn biro l'EDB dan Rodrig, li mark ensi determinasion bann lotorite lokal propilse Rodrig a enn lot letap de so devlopman. EDB zordi avek Kab Mars, avek notoriete bann prodwi lokal ki ena dan Rodrig, ansam avek nou, nou pou kapav depas bann frontier. Sef Komiser finn pronn enn politik dialog an se ki konsern devlopman Rodrig. Les membres de EDB, faut travailler avec ce peuple-là. Ena seki nou apel les consultations sur le terrain avec la population. Minis Finans, Plan ek Devlopman Ekonomik finn soutenir pou so par ki tou bann mwayin pou deplwaye pou promouvwar devlopman ekonomik Rodrig, tout an prezervan so lotantisite. Nou bizin travay pou amelior ek ogmant prodiksion delo. Ek lor la, mo donn zot lasirans, parski mo pe koumans mo travay bidzeter, ki li pou enn mo bann priorite pou le prosin bidze. Enn lot problem ki nou pou get sa dirzans. Li pa normal ki le fret kout pli ser ant Moris ek Rodrig ki ant Moris ek Lasinn. Enn protokol dakor finn osi signe ant l'EDB ek Rodrigues Business Parks Development Company Limited dan kad mizanplas Technopark dan Baladiro. Finn osi sign bann protokol dakor ant Lasanble Rezional ek Fine Foods Marketing Limited pou miz an operasion labatwar Baie Diamant ek Lasanble Rezional ek Huawei Technologies Company Limited pou devlopman linformatik ek teknolozi dan Rodrig. Pou prezant Electricity Amendment Bill ek CEB Amendment Bill an premie lektir demin dan Lasanble Nasional. Apre ki finn vot sa bann proze de lwa la pou kapav met an operasion Utility Regulatory Authority, se enn institision ki pou emet bann permi konsernan zenerasion ek distribision elektrisite ek li pou osi fixe bann pri. Minis Servis Piblik Joe Lesjongard finn fourni bann detay azordi tanto fas a lapres. Sylvana Parimam. Lane dernier, CEB ti pe prodwir 48 poursan elektrisite total pei ek bann Independent Power Producers, bann IPP, 52 poursan. Avek lantre an viger Utility Regulatory Authority, bann otorite pe atann ki ena enn ogmantasion dan nonb prodikter. Sa linstans la, li pou rant an operasion enn fwa ki Electricity Amendment Bill ek CEB Amendment Bill vote dan Lasanble Nasional. Sa de proze de lwa la pou prezante an premie lektir demin. URA, li pou donn enn seri de lisans a bann operater dan le sekter de lelektrisite, y compris le CEB. Parmi bann lisans ki li pou done, nou retrouv seki nou apel generation license, enn lisans ki permet zener elektrisite, transmission license, kot nou transmet lelektrisite, e distribution license, kot li permet la distribision de lelektrisite e dot lisans. URA, li pou osi fixe tarif elektrisite. Azordi, se CEB ki fer sa. Zordi, negosiasion lor pri kouran, li fer ant sa bann IPPs ki mo'nn dir zot la, avek CEB. Kan URA pou rant an operasion, kan pou ena sa bann negosiasion la, URA li pou ena so mo a dir lor bann negosiasion. Minis Joe Lesjongard inn osi anons bann sanzman dan striktir CEB. Konpagni prive CEB Green Energy pou integre a lorganizasion, li responsab prodiksion lenerzi vert. A se zour, 21% lenerzi ki fer dan Moris, li provenir depi bann sours renouvlab. Apart the Central Electricity Board Amendment Bill ek the Electricity Amendment Bill, pou osi prezant the Landlord and Tenant Amendment Bill dan Lasanble Nasional demin. Bann deba pou kontigne lor trwa proze de lwa konsernan bann zanfan, Children's Bill, Children's Court Bill ek Child Sex Offender Register Bill. Pou ena egalman bann deba lor the Veterinary Council Bill. Ena 13 kestion adrese o Premie Minis ki pou, entre autres, lor konba kont ladrog ek bann eleksion minisipal. 36 kestion adrese a bann lezot minis. 25 novam dernie ti fer lansman aplikasion Lespwar pou kontigne lager kont violans domestik. Kapav telesarz sa aplikasion la lor platform Android ek li pou biento disponib lor App Store. Li permet a enn viktim violans konekte li an tan reel avek lapolis ek apartir la, se tou enn protokol ki deklanse. Bann detay dan reportaz Valérie Kali e Carmit Jagannath. Nou dan sant kontrol lapolis, enn landrwa otman sekirize e konfidansiel. Depi le 25 novam dernie, enn Family Welfare Protection Officer li poste isi pou rekeyir bann linformasion ki ariv lor baz de done laplikasion Lespwar. Midi zordi, 115 dimoun ti deza aktiv panic button. Pou sakenn sa bann alert la, lapolis finn intervenir. Dan sa 115 la, selman 10 ka ki nou kapav konsidere as genuine, kot lapolis inn pran bann aksion neseser ki bizin. Si li pa imediat, sa nou refer li avek le Police Family Protection Unit ou le Minister Gender pou bann aksion apropriye. An 20 zour, 599 dimoun finn telesarz aplikasion Lespwar ki finn devlope par Central Informatics Bureau sou lezid Minister de TIC. Sak dimoun bizin obligatwarman donn so bann done personel, li bizin deklans panic button an ka detres, enn apel o sekour. Tou bann smartphone mintnan ki nou ena, zot ena sa posibilite gagn GPS lapersonn la, pou permet lapolis intervenir, kone exakteman kot lapersonn li sitie li. Si dimoun la pena internet, nou travay avek bann operater kouma Emtel, MT e MTML pou servi SMS. Setadir, si dimoun la pena internet, laplikasion touzour li pou marse. Mintnan, si dimoun la pena kredi lor so telefonn, sa osi, nou fer li toll free, vedir ki lapersonn pa bizin ena kredi, li kapav ninport ki ler, ninport ki moman, ninport ki ler de lazourne, li pez bouton la, nou pou et alerte. Pou enn repons pli efikas a violans domestik, ki li anver enn fam, enn zom, enn zanfan ou enn vie dimoun, bizin inperativman gard dan latet ki sa zouti la kapav sov ou lavi. Kan mo prez panic button la, dan kelke minit, li pe fini vinn ver zot. Alor, laplikasion, li osi pran koordone lapersonn o moman li pez panic button la. Tre inportan. E se poukwa ki nou bizin aktiv le GPS pou nou kapav vinn ver zot. Linformasion li ariv egalman dan Minister Legalite de Zanr, ki a so tour pou deplway so lekip, 23 Family Welfare Protection Officers depi sis Family Protection Units, pre pou intervenir. Enn potential case, kouma nou apel li, li fini kree, nou ofisie dan nou Integrated Support Center a Phoenix, li fini assign sa Family Support Bureau konserne la, ek nou bann ofisie, kan al intervenir, zot pou update lor sistem la, ki zot inn fer, ki soutien zot inn donn sa viktim la, ki sipor adisionel li bizin, ek kouma zot pe fer so priz an sarz. Pou ki sa lasenn loperasion la li kapav et efikas, pou ki ou viktim ou an sekirite dan pli bref dele, li inportan ki ou donn ou bann linformasion personel presi e sirtou ki ou aktiv panic button an ka bezwin inikman. COVID-19 dan lemond, Rwayom Ini pou lans enn kanpagn vaksinasion apartir demin. Pei ki finn pli afekte par pandemi la dan Lerop avek plis ki 61 000 mor. Rwayom Ini res premie pei dan lemond ki pe otoriz deplwaman vaksin ki finn devlope par Pfizer ek BioNTech. Ek selon enn dernie bilan, pandemi la finn fer plis ki 1,5 milion mor ziska aster la. Anou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze, so ek imid pe persiste lor nou rezion. Azordi tanto 4 er, tanpet tropikal modere Bongoyo ti santre otour pwin 15 degre sid an latitid e 81 degre est an longitid, bien lwin a lest nor-est Moris. Li pe deplas li dan enn direksion lwes-sid-est a anviron 20 kilomet er. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon an zeneral azordi aswar. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor bann oter ek ant 23 ek 25 degre lor bann lakot. Demin gramatin pou ena enn zoli letan. Dan lapremidi osi, sitiasion pou parey, tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou leze ek variab azordi aswar, lamer pou azite andeor bann resif avek bann vag sid-wes 2 met, mare ot 17 er 34 ek demin 8 er 20, mare bas demin minwi 45 ek 14 er 38. Soley pou leve demin 5 er 22, pou li kit nou tanto 18 er 41. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.